Mala dan kan tasdek dengan subuhnya nisbah, karena sesungguhnya tasdek dengan subuh itu daripada ilmu kalam. Jadi yang kalau dia ada yang dikenal dengan fit adalah ilmu dengan nisbah tamah. Yang maksud ilmu dengan nisbah tamah adalah mentasdekkan nisbah tamah, kan mentasawurkan nisbah tamah, dan kan harus mentasdekkan dengan subuhnya nisbah tamah. Kan karena mentasdekkan subuh, tasdek yang bawa nisbah tamah yang subuh, yang pembahasannya dalam ilmu kalam. Adapun tasdek subuhnya adalah bagian daripada ilmu tauhid. Iwan, yang hukum syar'i, yang hukum yang dikaitkan dengan syar'i. Ini bermakna hukum sebelum jumlah kepada kait syar'i. Sebabnya hukum dah bermakna dengan kitabullah ju, anali faedah kait syar'i itu. Kecuali menyorong yang kepegat hukum syar'inya kemunabokai dari hukum syar'i, yang mana hukum syar'i yang baru kitabullah. Tapi biarkan hukum kemudian syar'i, berarti syar'inya untuk mengeluarkan hukum yang bukan syar'i. Maka tidak buka tarikh, kalau ada buka tarikh yang lebih tua yang semua kepada syar'i dan bukan syar'i. Sedangkan kitabullahnya khas dengan hukum syar'i. Iwan, kan yang kesimpulan apa? Cuma ada upload, krek udah gabung. Jadi mereka murid hukum syar'inya tabung alam yang hukum syara. Berarti tabung alam hukum syara itu kitabullah, itu biinan yang ke hukum syara. Seperti hukum di laginya begitu tabung ini. Ilmu dengan hukum, keluarinan ilmu yang tak ludikan hukum ba'da. Yang ada tebik juga. Maknanya syar'i itu biinan ilmu dengan hukum tapi bukan syar'i. Iwan, nisbah tamah. Ya. Tidak kena salatu wajib betul. Ini mana yang karena kadang meninggal Nabi hukum syar'iyin kan mana di kitabullah tahu. Tapi tak ikhbar aku sebut sesuatu kepada aku sebut hukum syar'inya kepada satu-satu perbuatan. Jadi kan maknanya kita Allah contohnya benar sahabat. Okay. Benar dia pun. Kira pun mendung ada. Nari yang pun tak ada sebut. Bandara. Tasdek dengan subuh nisbah mana ji ta'izan ataupun ta'idikut yang bahwa nisbahnya adalah sesuatu yang subuh pada hari. Ta'izan ta'idikut yang bahwa nisbahnya
sesuatu yang subut pada hari. Yang beda surah yang tak kuno, walaupun tak kuno geser, tapi surah lain. Nasaban kunci mendak. Ini menyediakan yang kekun fikah mengetahui dengan hukum, mentasdekkan dengan takluknya nisbah. Mana ji ikut yang bahwa nisbahnya subut pada hari si, subut dia bila hukum. Mana dia tu? Wadailu tasawur as-salah. Kemudian tasawur makna wajib. Kemudian tasawur pengertian as-salah wajibah. Kemudian tasdek yang bahwa sembahyangnya wajib berdasarkan dalil-dalil yaitu kepada wajib sembahyang. Tasdek yang bahwa sembahyangnya wajib pada farid dengan sekira-kira ditunjuk oleh dalil. Dari hasil istidlal sehingga ikut yang bahwa sembahyangnya wajib pada farid. Yang ada ikut. Kemudian ini yang jadi masalah nisbah apakah amrun subudi ataupun nisbahnya amrun wujudi. Nisbah ku amrun subudi ataupun amrun wujudi ataupun amrun adami. Lagi yang katakan dalam sifat wablu, nah sifat yang ikut sifat wujudi, yaitu syai' yang wujud pada farid, yang lau sifat nalijab naraina. Kemudian sifat yang ikut sifat adami, yang sifatnya hanya tetapi ibarat daripada bersih Allah daripada sifat yang hana layak. Begitu itu wahdaniyah ataupun putra idam bakal. Idam ibarat daripada penasi awal bagi Allah. Kan sabun sifat yang wujudi tetapi sifat yang adami, karena ini ibarat daripada adamsi. Kemudian wasitah bainahuma yang kemudian disebut hal. Nyatanya itu subut. Disebut hal disebut tapi bukan mewujud. Jadi kaunuhu qaiman, kaunuhu qadiran. Kaunuhu qadiran adalah satu sifat yang subut tetapi tidak mewujud. Sehingga bukan dengan sifat hal. Yang mewujud zat Allah dan yang mewujud sifat Allah. Tapi kaunuhu qadiran hanya mewujud tetapi disebut. Jadi kaunuhu qadiran menyina pada qama zaidun kaunuhu qaiman. Ini sebab yang mewujud pada farid adalah si zaid dan sifat lam yang mewujud pada farid. Tapi nisbah hanya mewujud. Nisbah hanya wujud tetapi subut. Nisbah subut pada farid untuk perikatan di antara mawdu' dan mahmul. Kapagahana ke lidina. Tetapi di konsep yang mewujud cuman mawdu' dan mahmul. Nisbah badra kaunu daidin kaunul mawdu' muttasifan bil mahmul. Yang kaunuhu kan sifat wujudi tetapi sifat subudi yang dijelaskan dengan sifat hal. Jadi uraiannya itu bahas dalam ilmu kalam. Ilmu tauhid yang membahas tentang syai' yang wujud, ataupun syai' yang subut, ataupun syai' yang amrun adami. Jadi nisbah termasuk dalam sesuatu yang subut. Jadi tasdek katanya, yakin, ataupun ta'idikut yang lawan nisbah disebut yang ilmu kalam katanya. Jadi nisbahnya ke sesuatu yang wujud, tetapi sesuatu yang subut. Katanya dibahas dalam ilmu kalam. Kan dibahas dalam ilmu kalam bahawa tidak. Dan kedua masalah semayangnya wajib. Tetapi nisbah mengandung buku pada qama zaidun, pada as-salatu wajibatun, ataupun pada contoh-contoh yang lain. Nisbah kan sesuatu yang wujud pada hari. Yudina hingga apa katanya buatnya berbalik ibarat tasdek bi ta'alluqiha dengan tasdek bi subudiha hanya ibarat tasdek bi yuqu'iha.
Karena pada tasdek dengan hukum ini na iham yang sehingga matang berhajat kepada tafsir. Sedangkan ini yang kena penafi. Karena wakil hukum bagi yang disebut dalam kitab nanti idra anna nisbah waqi'ah oleh sabi waqi'ah. Yang sudah tasdek idra anna nisbah waqi'ah yang sih dihamun mengidrak sesungguh nisbah itu si yang wakil mana ni yang boleh jadi menamuku yang tasdek mengidrak bahawa nisbah adalah syek yang wakil, syek yang wujud pada wakil. Wakil mana di kharid. Jadi nisbah sesuatu yang wujud pada kharid di surat yang kun katabat tapi kun dalam mantik anna nisbah waqi'ahnya yang mana kena pegang nisbahnya syek yang wujud pada kharid kan kena pegang lagi yang bak nisbahnya yang kan terjadi pada hari. Tidak tidaknya bak hari tidaknya. Kan sekedar tata sahur. Menyebutnya tata sahur tidak. Kan? Tata sahur tidak. Kemudian dah pegang. Tidak bak hari tidak. Berarti kanya terjadi tidaknya. Tidaknya terjadi pada hari. Tetapi kan makna ini nisbah qiyam kepada itu syek yang wujud pada hari. Tetapi sebut jinyan sebut nisbahnya adalah sesuatu yang sebut kan yang wujud dan kan yang manfi tetapi yang sebut. Jadi wasitah antara wujud dan adam. Nisbah sebut dalam arti wasitah antara sebut dan antara wujud dan adam. Jadi pada buku dalam mantik idra anna nisbah waqi'ah punya makna kena bukan nisbahnya sesuatu yang wujud pada hari kan. Tapi kena menanti. Wadai kena pegang di ulama tauhid dalam kitab tauhid yang bahawa nisbahnya si yang wakil. Kena menanti kan ana nisbah waqi'ah. Dia kena pegang jinnya wakil. Dia kena menafi nisbah ana wakil. Mana ini nisbah ana wujud pada kharid. Nisbah itu laisat waqi'ah dan bahasa bidatan. Nisbah itu tidak wakil tetapi sabit, tetapi jinnya subut. Ada saja macam itu hukum lain. Ini kerja menghina berkun tasdek dengan ta'luk. Yang berapun makna tasdek dengan ta'luk. Mentasdekkan bahawa lagi nisbah, bahawa nisbahnya ta'luk. Ta'luk yang mana terakhir adalah rabitah. Ta'luk, saya katakan ta'luk antara mawjud dan mahmud. Mana ini rabitah di antara mawjud dan mahmud. Jadi nisbah itu adalah rabit. Karena bukan, karena yang mawjud pada kharid adalah zat mawjud dan mahmud. Sedangkan nisbah adalah rabitah, perikatan yang antara mawdu' dan mahmud. Sehingga itu nisbah adalah makna yang haqquhu ayu adda bil harfi. Karena itu lagi yang kata maklum huruf malayastatilu bil mana hana istiqlal dengan huruf dengan makna, tetapi huruf adalah semata-mata untuk perikatan di antara ma qablah dengan ma ba'da. Nisbah lagi yang kejadian ini. Nisbahnya adalah perikatan antara ma qablah dengan ma ba'da. Berarti jinnya kon satu makna yang istiqlal, maka dia itu tidak wujud. Karena nisbah kon satu makna yang istiqlal, tapi nisbah adalah perikatan antara mawjud dan mahmud. Maka dia tidak wujud pada dirinya tetapi dia wujud. Kan? Dia punya yang berlalu begahnya. Sebab ibarat ilmu bihukmen yang hukmen dengan makna nisbah sama ilmu dengan makna tasdek. Jika mana ilmu hukmen mentasdekkan nisbah sama. Dia mentasdekkan nisbah, adakala mentasdekkan ta'luk, adakala mentasdekkan subut. Mentasdekkan ta'luk dalam arti ta'itikud yang bahawa nisbah sudah berfungsi sebagai jinyan rabitah di antara mawdu' dan mahmul pada hari. Kan tasdek dengan subut, kan ta'itikud yang bahawa tasdek nisbahnya adalah syek yang subut. Katanya nyaw kan. Dua-duanya nyaw. Nisbah memang subut dan nisbah memang ta'luk. Tetapi mengiktikadkan, mentasdekkan bahawa jinyan sesuatu yang subut yang pembahasan ilmu tauhid. Tanya itu yang bahawa nisbah termasuk syek yang sabidah, kan syek yang wujud. Ini kaya pembahasan ilmu tauhid. Jadi ini hendak bahas katanya. Yang mana? Maka bermula ilmu dengannya nisbah tamah itu mentasdekkan dengan takluknya nisbah tamah. Nisbahnya kata takluk. Mana dia berfungsi sebagai rabitah di antara mawdu' dan mahmul pada hari.
Kan mentasdikkan dengan subutnya nisbah, kan mengiktikadkan bahwa nisbah adalah sesuatu yang subut pada hari, tidak wujud dan tidak nafi. Li'annahu min ilmi kalami, karena tasdik dengan subut adalah daripada ilmu kalam. Yang gimana? Nampakkan? Dia mana surah ini? Lain-lain Anak berdukung disebut mana sebut dia karena sebutkan mananya. Sebab pengertian di mana nisbahnya amrul subuti kan juga. Anak bahas ini pada dapat tauhid ke bahas ketika nisbahnya macam pula ini pula tapi rumnya. Pada gobloh ada sesuatu ada kala wujud barang hari, ada kala syekh, ada kala wujud, ada kala mahdu, dan ada kala wasitah antara keduanya. Nisbah termasuk wasitah antara wujud dan mahdu. Kalau sudah tengok, ini anak tinggal dengan dia. Anak tinggal itu kepada nisbahnya subuh. Sebab yang dalam pegang itu mentasdikkan dengan mana mentasdikkan ta'luk. Kan mentasdikkan bahawa nisbah itu syekh yang subuhi. Cuma karena min haisu ibarat tasdiku bi nisbatin tamatin na ihtimal kepada surah tasdik tersebut, maka itu nabi yang min haisu ta'bir mendam ihtimal min haisu ta'bir. Tapi adanya hanya murid ini kemudian milena tasdik dengan sebut nampak tasdik adalah izan hati di izan qabulun nafsi, diterima oleh hati yang bahawa nisbah adalah sesuatu yang subut pada hari, bukan sesuatu yang mawjud. Jika mereka dapat perbandingan mawjud kuadra, subut kuadra, adam kuadra. Dari sudut waktu mana kita jawab contoh, kudrahnya amrul subuti. Kudrah sebuah sudut yang mawjud fi nafsiha. Sedangkan kidam amrun adami. Kidam bukan sebuah sudut yang mawjud, tetapi ibarat dengan tahu dah pegah Allah Ta'ala hana awal. Hananya tak ibaratkan dengan kidam. Artinya ada tidak wujud. Yang bukan amrun adami. Sedangkan wujud ataupun kaunuhu qadiran, yang bukan amrun subuti. Nafi kali, tapi jinya yang mawjud sekali. Maka bukan amrun subuti. Juga dalam wasitah dan antara wujud dan madam. Bohnan ini dalam memilih kan sebut hak. Yang kan subuti. Nisbah pada mana? Nisbah subuti. Nisbah pada antara mawjud. Yang mawjud, mawjud dan mahmud. Mawjud yang mawjud. Mahmud mawjud. Nisbah hanya mawjud. Tetapi sebut. Yang fungsi ini sebagai rabitah di antara mawjud dan mahmud. Jadi mentasdikkan dengan ta'luk, maknanya mentasdikkan bahawa nisbah ini kadirabit antara mawjud dan mahmud pada hari. Kan mentasdikkan bahawa nisbahnya adalah amrul subuti. Nyonya amrul subuti, tapi kenyan yang maksud mentasdikkan dengan nisbah kenyan maksud. Kenyan maksud. Betul ya, nisbah di mawjud atau di subut pada hadisnya betul. Tapi mentasdikkan dengan nisbah itu maknanya mentasdikkan bahawa di subut. Kan mentasdikkan yang bahawa nisbah ini kadirabit antara mawjud dan mahmud pada hadis. Yang jinyan subut. Tapi kenyan mana? Jadi kalau ada yang menafinya, katanya jika ta'aluk dengan sebut, berarti hanya sebutnya. Tapi kenyan mana yang dia tu? Yang tanya pegang mana, kenyan mana? Adanya nyaw. Hukum lah. Ada kaum dia mana? Kena ada kerja kena. Sekarang kenal ni, Pak? Siapa? Wujudnya buat tak?
Yang dah pegang mana bukti? Yang dah salah dari ikut dah. Yang pastikan menanti mana kenal mana putra kalimat. Yang dah pasti sebenarnya ada pasti ada yang ada pasti hilang. Sebab mana ada pastikan kena dia pada tasdik dengan takluk di saat qabulu nafsi. Kait rimong dia tanya kepada ana adanya yang putra kalimat. Yang dengan sebut itu putra lo. Nisbah kharijiyah adalah nisbah tamah dengan i'tibar subuhnya pada kharij. Menyana i'tibar hana sabar. Menyana i'tibar subut pada kharij nisbah tamahnya dalam kharijiyah loh. Karena kan tamahnya tamah mental terbayang ke tamah ke tasdek tu habis yang dia. Tamahnya kena pula karena mahmul bagai. Jadi hana ada mufhum kepada mawjud pada kharid atau hana. Sebab tamah mukabalah menafisah bagai ini. Tamah di mukabalah dengan nafisah. Yang nafisah di dhafiyah, taqyidiyah. Ini nafisah. Tamah karena mawjud mahmul karena zaidun qaimun. Golong je dalam kuku dengan kharijiyah adapun kan kharijiyah. Nisbah kharijiyah adalah nisbah tamah gunawid dengan i'tibar mawjud pada kharij. Nisbah kalamiyah min haitsu yufhamu min al-kalam. Angkat saja benda, tamahnya nisbah kalamiyah nisbah tamah ni. Menyudah berbeza antara nisbah tamah, nisbah kalamiyah dan nisbah kharijiyah ni untuk akan apa yang naturah. Sebab nisbah kalamiyahnya nisbah tamah ni min haitsu yufhamu min al-kalam. Kalamiyah aku takun kalam yang takun badra zaidun qaimun yang terfaham daripada kalam kepada subut qiyam kepada sidi. Min haitsu tasawur mentaunya kalamiyah. Munya tafham subut qiyam kepada sidi dalam arti subut pada kharij maka nisbahnya gekun kharijiyah. Min haitsu nisbahnya ka sempurna gekun tamah. Jadi i'tibar lah guys, antara tamah dengan kalamiyah pada i'tibar, antara tamah dengan kharijiyah pun pada i'tibar. Maka nisbah tamahnya yang kalamiyah dan nisbah tamahnya yang kharijiyah. Yang kedua berikut tanya harus tak pakai dari nisbah tamah sebenarnya. Nisbah kharijiyah dan kalamiyah tak pakai. Untuk membedakan antara tasawur dan tasdek, membedakannya pada nisbah yang takluk kepada nisbah kalamiyah dan nisbah kharijiyah. Adapun iqaiyah yang pakai ibarat baik tamah. Tamah dibedakan antara tasdek dan tasawur. Ilmu yang takluk kepada nisbah tamah yang dengan takun nisbah tamah hanya membedakan dalam tasdik ataupun tasawur. Karena yang kata nafisah tamah mendu. Mam yang ada banding dengan ilmu yang takluk kepada nisbah yang karena nafisah yang tak kok tasawur. Karena ini hanya surah tasdik. Tapi takluk kepada nisbah tamah yang berwajib. Punya dengan ta'itibar. Yang lain ta'itibar mewujudi pada kharij, makanya nisbah tamahnya tadi dia ada satu nisbah saud mental, nisbah tamah guna bukan kharijiyah. Karena subut mahmul pada wudu dengan ta'itibar ataupun dengan tamlahadah kharij. Sedangkan punya hana tamlahadah kharij tapi tamlahadah dengan semata-mata kalam mental ditasawurkan nisbahnya dari kalam kama zaidun bertasawur kepada satu nisbah, maka nisbahnya bukan kalamnya. Tamah di mana? Jadi dia hanya membedakan dia tanya. Karena tak bedakan di antara tamah dengan kharijiyah. Karena kharijiyahnya tamah sih. Yang beda kalamiyah dengan kharijiyahnya yang hanya dulu. Karena ini dengan lain-lain i'tibar. Menyebab tamah hanya i'tibar semua. Hanya ada i'tibar kharij, hanya ada i'tibar yufhamu minal kalam. Yang kena pisah tamah mendung. Gimana?
Nisbah hukumiyah ke dua pemakaian. Ke kalamiah final ke nisbah hukumiyah, ke kharijiyah pun ke nisbah hukumiyah. Nah dua pemakaian. Itu wadah kata kun. Katanya mengatai le pun ni. Ilmu tak lalu dengan nisbah hukumiyahnya ilmu pun benar. Pun ni menyentuh nisbah kalamiah berarti nya dah tahu mana dia kharijiyah baru dah deh. Yang gemurut yang berarti yang gemurut nisbah hukumiyah gemurut hikaiyah adapun kharijiyah. Yang menyokong iradah nisbah hukumiyah dengan makna nisbah kharijiyah, maka ilmu yang lalu benar karat deh. Yang ini yang hanya berpegang dua kan. Yang ini langsung berpegang berarti berdasarkan hukumiyah bermakna kharijiyah. Apa bermaknanya? Ni hana lo, ni hana macam gimana? Jadi yang B pada tabut lambaknya memenuhi surah hukumiyah, pada kemudian kalau surah hukumiyah, dari kala maluana, makanya pada jauh kesimpulan hukumiyah dipakai dengan dua makna. Kan jadi berbeda mukabalah antara kharijiyah dengan tamah, menanjid antara kalamiah dengan tamah. Tamah mukabalah dengan kisah kan. Yang kendamahnya lawan nafisah itu. Kharijiyah hendak lawan, kalamiah dan hendak lawan. Karena ini atrasat cuma dengan lain ini pak. Kan? Mana? Banyak masalah. Tapi untuk membedakan antara tasdid dengan takluk dan tasdid dengan subut. Jadi tasdid dengan takluk adalah tasdid yang kamaruf dalam mantek yang ada keberakon. Yang mana tasdid dengan takluk. Tasdid dengan subutnya ada yang ada bernadohi. Bahwa nisbahnya ada amrun subuti. Jadi yang fikah tasdid yang lagi nama mantek. Tasdid kepada hukum nisbah lagi pengertian yang kena pada mantek. Kan? Lagi guna mantek yang lebih jelas. Takluk dengan mana rabitah rabit yaitu nisbahnya diikat antara mawdu' dan mahmul pada kharid. Sebabnya pada yang mawdu' pada kharid hanya mawdu' dan mahmul mantel. Sedangkan nisbah kerana mawdu' tetapi ini subut. Jadi mawdu' subut pada kharid, mawdu' pada kharid, mahmul mawdu' pada kharid. Kemudian nisbah diikat antara duanya pada kharid. Berarti maknanya pada kharid mawdu' dimusibkan dengan mahmul. Kemudian yang masalah wib kuadrat mengiktikadkan yang bahwa nisbahnya adalah syek yang subuti. Yang lain adalah mengiktikad, mengis'an, qabulun nafsi yang bahwa nisbah yang menjadi rabit antara mawdu' dan mahmul yang adalah syek yang subuti pada hari. Bukan syek yang mawdu'. Yang lain adalah yang takluk dengan nisbah kharijiyah adalah is'an. Ada yang tasdid takluk dengan nisbah kharijiyah adalah is'an. Ini kalau makna takluk dengan kita mula-ulang takluk. Kan dua part takluk memang. Jadi benar ilmu tanya takluk kepada nisbah. Nisbahnya kuadrat. Takluk antara mawdu' dan mahmul. Ulang takluk tapi memang dua buah takluk ini. Ya kan? Yang dikun tasdid ilmu adapun idrak yang takluk kepada nisbah. Yang kuadrat takluk ilmu kepada nisbah. Ya. Nisbah kuadrat. Nisbah adalah takluk antara mawdu' dan mahmul. Memang dua buah kan? Kena dua buah, kena dua buah. Yang pertama ilmu katanya takluk kepada nisbah. Yang mana ini mensangkut ilmu katanya kepada nisbah. Jadi yang jadi maklumat adalah nisbah. Kemudian nisbahnya kuadrat. Nisbahnya adalah perikatan antara mawdu' dan mahmul, iaitu mengisbatkan mahmul kepada mawdu'. Ini takluk dia tu.
Mekah. Syar'i. Baru hukumnya dibangsakan kepada syara. Artinya maksud daripada syara. Hukum yang hijau daripada syara. Nisbah tamah yang hijau daripada syara, yang dibangkitkan dengannya syara akan Nabi yang mulia. Jadi nisbah tamah yang hijau pada syara. Nisbah tamah itu yang ditemui akal kerana syara. Itu sama al-wahid isnin. Bermula satu itu di tengah dua. Ini kena sabuk nisbah sama. Tetapi pegah sabuk satu di tengah dua ini kerana terubah Nabi kerana ayat. Seperti ini ayat ini bahawa sa yang di tengah dua kerana ada dalil Al-Quran kulasanya di tengah dua ataupun hadis. Jadi yang nisbah sama tapi ke syar'i. Karena nisbahnya bukan terfaham melalui syara, melalui agama yang membangkit Nabi untuk agamanya. Jadi maksud hukum nisbah tamah, tapi yang murid ini akan memenuhi hukum yang syar'i, iaitu nisbah tamah yang maksud daripada syara. Amaliyin. Lagi nisbah tamahnya yang amali. Artinya makna amali yang takluk dengan kaifiyat amal. Itu kaifiyat kan cara mana ni? Kan takluk dengan cara beramal, karena ada hukum yang tentulah cara. As-salatu wajibatun yang nak pegah cara semayang ni nak. Anak kan? As-salatu wajibatun, bermula semayang itu wajib. As-sirkatu haramun, bermula semucua itu haram. Yang nisbah tamah yang yang termasuk dalam hukum syar'i. Tapi ini hanya pegah kaifiyat amal. Nak pegah cara demikian ba asirkatu haramun. Pada hanya pegah cara demikian hukumnya hanya termasuk dalam hukum syar'i, dalam fikah. Kan termasuk. Berarti kenyan surah. Jadi kaifiyat kenyan mana? Kaifun. Kaifiyat daripada kaifun. Bagaimana? Iban titik ini. Sakit. Yang sakit yang kaifun. Kaifiyat titik. Akun zaidun maridun. Yang nisbah tamah yang muta'alikah bi kaifiyati zaidin. Zaidun maridun nisbah tamah muta'alikah bi kaifiyati zaidin. Satu nisbah tamah yang ta'aluki dengan sifat zaidin, iaitu sakit. Adapun zaidun qaimun yang kaifiyati zaidin, yang nisbah tamah yang ta'aluk dengan kaifiyat zaidin. Adapun menyatakan mungkin yang nisbah tamah yang ta'aluk dengan kaifiyat zat, bukan kaifiyat amal. Jadi amal zat dikeluarkan. Adapun ilmu atau definisi. Amali mengeluarkan ilmiyi dan mengeluarkan zati. Dia dah nak bergerak, dia dah boleh dia. Dia nak terbit juga, terbit bawah itu. Itu yang keluar dengan amali, yang ilmi juga. Yang zati hendak bergerak, hendak bergerak dengan orang terbit. Jadi yang takluk dengan kaifiyat amal, kaifiyat dengan makna sifat. Jadi takluk nisbah dengan sifat amal. Maknanya nisbah yang di dalam nisbahnya dibayar sifat amal. Jadi takluk nisbah kepada sifat, yang sifat ini jadi mahmul dalam nisbahnya nanti. Di dalam nisbahnya sifat jadi mahmul. Jadi takluk nisbah kepada kaifiyat, yang kaifiyatnya jadi mahmul adalah takluk isnad kepada salah satu juzuk isnad. Kita darfiyah syekh, darfiyah ajza dalam kul, kan? Darfiyah ajza dalam kul, kamsah. Fatihah dalam semayang. Padahal Fatihah dalam semayang harus dengan Fatihah. Fatihah hidup dalam semayang lah, berarti semayang biru Fatihah. Macam Fatihah melalam Fatihah lalu dia Fatihah ada itu. Tapi betul. Dengan naik di par majmuk mandum Fatihah naiknya ikun Fatihah dalam semayang. Maka darfiyah ini adalah darfiyah duduk dalam kul.
Ini nak takluk antara isnad dengan kaifiat sah dengan kaifiat amal. Sedangkan yang jadi kaifiat ini adalah mahmul bagi nisbah. Berarti takluk ini dalam arti takluk isnad kepada ba'an jeda. Ba'an taraf. Taraf dia adalah mawdu' dan mahmul. Jadi makna nisbah yang takluk dengan kaifiat amal, nisbah yang jadi mahmul dalam nisbahnya adalah kaifiat bagi amal, yang amalnya jadi mawdu'. Yang menangkurah takluk dengan kaifiat amal. Nisbah, hukum bermakna nisbah tamah. Nisbah tamah yang amali. Makna nisbah tamah yang amali, nisbah tamah yang takluk nisbahnya dengan kaifiat bagi amal. Mana takluk dengan kaifiat bagi amal? Kaifiat jadi mahmul, amal jadi mawdu'. Yang mana amali? Dibatakan as-salatu wajibatun. Bermula salah itu wajibah. Salah kena amal. Wajibah adalah kaifiat bagi salah, sifat bagi salah. Dan ini itu sifat memang lebih umum, tapi ini itu diiradah sifat yang khas, kaifiat yang khas. Kalau kita pegang sakit pun termasuk dalam kaifiat, kaimun pun masuk dalam kaifiat. Jadi ada nama nisbah yang mengisbat kaifiat bagi amal, yang mengandung dama. Tetapi ini kaifiat diiradah yang khas. Iaitu wajib nak hari-hari menyatakan yang maksud dengan kaifiat anda. Karena itu kaifiat lain. Mawdu' menjadi amal. Yang jadi mahmul adalah kaifiat bagi amal. Tetapi kaifiat yang dimaksud kaifiat yang khas, iaitu hukum syar'i yang dari kitabullah yang ada. Ya? Jadi makna amali nisbah tamah yang takluk dengan kaifiat amal. Kaifiat bermakna sifat. Iaitu nisbah tamah yang jadi mahmul dalam nisbahnya adalah kaifiat bagi amal. Maka yang jadi mahmul dia adalah amal. Jadi keluarinan nisbah yang jadi yang dari mawdu' ini kan amal. Ilmi. Yang jadi mawdu' adalah ilmi, adapun i'tiqad. Maka nisbahnya takluk dengan kaifiat i'tiqad itu. Dikatakan bermula i'tiqad wujud Allah itu wajib. Ini wajibah satu kaifiat yang subuh kepada i'tiqad. Berarti nisbahnya takluk dengan kaifiat i'tiqad, bukan kaifiat amal, karena i'tiqad hanya amal. Ya. Nisbah yang takluk dengan kaifiat i'tiqad yang hanya termasuk dalam ilmu fikih. Kemudian menanjilah nisbah yang takluk dengan kaifiat zat. Dikatakan Zaidun Kaimun. Zaidun Kaimun. Yang Kaimun adalah kaifiat bagi zat, karena tidak adalah zat. Berarti nisbahnya takluk dengan kaifiat zat. Akan dengan kaifiat zat, karena yang jadi mahmulina adalah satu kaifiat bagi satu zat. Zat yang jadi mawdu'. Yang pun keluar daripada nama fikah. Dah. Iwan, kenapa? Kalau mentah tadi, terus bertanya. Ulang-ulang. Jadi yang kita fikah adalah ilmu hukumen. Dibuat dengan nisbah tamah. Yang hukumen nisbah tamah itu berdasarkan hukum. Dibuat dengan nisbah tamah. Nisbah tamah adalah nisbah yang kana mawdu' dan mahmul. Apakah contoh berdasarkan as-salatu wajibatun. Zaidun qaimun. I'tiqadu wujudillah wajibatun. Yang memandungnya nisbah tamah. Ya. Kemudiannya as-salatu wajibatun nisbah tamah karena sempurna dengan mawdu' dan mahmul. Yahsunu sukutul mutakallim. Maksudnya yahsunu sukutul mutakallim berarti tamah. Kuma pada faedatan kerunahu. Ya. Kemudian dapat contoh dalam i'tiqadu wujudillah wajibatun. Yang nisbah tamah di bermula i'tiqad wujud Allah itu wajib. Kemudian ada film Zaidun Kaimun bermula titik itu Zaidun. Yang heboh contohnya adalah nisbah tamah.
Tetapi lebar contohnya beda. Beda menyo as-salatu wajibatun dengan nisbah tamah yang takluk dengan kaifiat amal. Kaifiat adalah sifat, yang mahmul sifat. Mahmul adalah sifat yang subut pada mawdu'. Berarti menyo kaifiat amal, kaifiat jadi mahmul, amal jadi mawdu'. Man baru kendanya urang pegah kaifiat amal, kanya ada pegah amal ke mawdu'. Kira-kira as-salatu wajibatun, salahnya adalah amal, buat. Takkan bermula semayang itu wajib. Yang buat saya dah pegah kaifiat bagi amal, bagi salah. Dah pegah sifat bagi salah. Kuadran sifat salah wajibah. Bermula salah itu dimulai dengan wajibah. Kanya dah pegah sifat bagi salah. Sifatnya kena ibarat dengan kaifiat ini. Menyatakan kaifiat amal. Berarti menyatakan sifat amal. Salah termasuk dalam amal. Jadi as-salatu wajibatun nisbah tamah yang dibahas di dalam nisbahnya adalah satu kaifiat bagi satu amal. Ini kayaknya. Ini nanggung Ika. Karabo. Menyatakan kaifiat bagi amal. Jadi cara pegat nisbah untuk bayan kaifiat amal, amal jadikan ke mawdu'. Cara pegat nisbah yang takluk dengan kaifiat amal, amal jadikan mawdu'. Isbatkan sesuatu kepada ji, maka sesuatu yang disbatkan adalah kaifiat bagi ji. Sesuatu yang diisbatkan kepada amal, bukan kaifiat bagi amal. Karena kaifiat bermakna sifat. Pada kata sebut sesuatu kepada sesuatu, maka sesuatunya adalah sifat bagi ji. Takkan as-salatu wajibatun. Bermula semayang itu wajib. Semayangnya kanya amal. Puasanya kanya amal. Bermula puasa itu wajib. Bermula semayang itu wajib. Bermula witir itu sunan. Yang amal yang jadi mawdu'. Tak pegah tersebut. Sifat witir sunan. Sifat semayang wajib. Sifat puasa wajib. Yang kenanya semayang wajib. Puasa wajib. Witir wajib. Yang adalah membahas kaifiat amal. Maka nisbahnya nisbah tamah yang muta'alikah bikaifiatil amal. Ini tak kalah nyata yang kedua. Bermula itikad wujud Allah itu wajib. Yang jadi mawdu' adalah itikad. Itikadnya yang amal. Kan tak meratib lah mati itu. Wajib wujud Allah. Tak meratib mati. Kan tak meratib. Yang tak meratib yang buat hati. Yang amal. Nyata. Baik ragu mentang bahawa Allah nak. Ini itikad. Kenapa yang takun mana hati. Yang baik tak pegahkan mentang. Rayanya dah akui mentang. Mengaku yang bahawa Allah nak. Ini itikad. Ini bukan amal. Itikad ini. Jadi bermula itikad wujud Allah itu wajib. Yang jadi mawdu' pada itikad. Berarti dalam nisbahnya katanya tengah tak pegang sifat itikad. Sehingga itikad yang terjadikan mawdu'. Bermula itikad wujud Allah itu wajib. Satu nisbah yang jadi mawdu' dengan itikad, maka nisbahnya adalah untuk membayar kaifiat itikad. Yang nisbah yang membayar kaifiat itikad. Takkan menyangka ibarat ini nisbah tamah muta'alikah bikaifiatil itikad sebenarnya. Nisbah tamah yang di dalam nisbahnya dibahas sifat bagi itikad karena itikad jadi mawdu'. Kan? Ini nak berkata daidun kaimon bermula hidup tidak. Yang ini hidup adalah ismu zat. Hidupnya adalah nama zat. Tak sebut kaimun kepada diri yang dirinya adalah nama zat. Berarti menyatakan sifat zat ini. Kita bekas diri dimensifat dengan daun. Dirinya kon buat dan kon itikad tapi ini zat. Maka sifat yang tak pegang ini bukan sifat zat. Jadi tak pegang sifat zat dalam satu nisbah tamah. Maka bukan nisbah tamahnya muta'alikah bikaifiat zat. Nisbah tamah yang takluk dengan kaifiat zat. Yang lainnya yang dua perkara ini disebut dengan kait amali. Jadi yang dimaksud dengan nisbah tamah yang menjadi muta'alaq bagi ilmu fikah adalah nisbah tamah yang amali, yaitu yang muta'alikah bikaifiatil amali.
kan muta'alikah di kaifiyati i'tikadin dan kan nisbah tamah muta'alikah di kaifiyati i'tikadin. Cuman ada yang dalam menyaka dua buah hidupiyat dengan kata-kata amali. Pakai ada hidupiyat dalam kitab tabung sagai. Karena hidupiyat dia tabung tu yang tadi. Boleh jadi kaya hidupiyat dengan syar'i. Tuan dua punya yang muta'alikah bi kaifiyati i'tikadin dengan muta'alikah bi kaifiyati amalin. Jadi dah dalam syar'i mandang. Makanya apa hidupiyat tabung tu dengan amali. Menyajih benar hidupiyat dengan syar'i. Sebab nisbah tamah yang bayan sifat zat mungkin hana dah mau kadang nya tak ada gedi hana tapi kadang di nisbah tamah yang muta'alikah dengan zat Allah Taala dalam ilmu ini berarti imam dah berbeza kalau hana tak tereh dia berbeza dengan kait amali berbeza zati dan i'tikadi. Ya, ada satu biar ada sana tulis. Tinggal. Dah boleh puhu. Amalin artinya muta'alikin di kaifiyati amalin. Nisbah tamah yang ta'aluk dengan kaifiyat amal. Kalbiyin atau ghairi. Amalnya amal kalbi ataupun lainnya kalbi. Jadi amalnya amal kalbi, amal lain kalbi jawari. Jadi buat artinya termasuk dalam amali ini. Tapi kalau ini jadi dalam arti ada dua. Nah amali nak dikadi itu dalam arti. Nah artinya beramal. Niatnya buat hati. Imratib, imratib dalam arti. Nah yang hanai buat tapi dia yakin mentang dia hati. Lagi dia yakin bahawa batai kru. Ini mengkata takkan hati batai kru. Cuma batai kru. Yakin dia apa yang suum ni yakin dia. Mana nak dia kena apa suum. Jadi dia kadi yang suum pada apa yang dia kadi. Kan takkan ni kau nampak kan luar tak dikut dan takkan tak dikutnya. Lagi la ilaha illallah. Tak dikut Allah tiro dan takkan Allah tiro. Ini nombor 3. Yang wajib kon la ilaha illallah, ikut la ilaha illallah. Enggak ada macam. Jadi kon dengan hati la ilaha illallah tapi mengikut hanya Tuhan selain Allah hanya ada wajib. Jadi namanya nama dia dua orang nanti ikutnya amal bina. Jadi menyoyang amal yang termasuk dalam fikah, menyoyang ikut yang termasuk dalam tauhid. Jadi baik wate amal kalbi itu baik ikut dalam kalbiyin atau ghairi. Amalnya amal kalbi bikaifiyati amalin kalbiyin. Amal yang dibangsakan kepada hati adapun lainnya hati. Contoh lagi ilmu dengan wajib niat pada wudu dan ilmu dengan sunat wiqiyah. Yang kena teramali ya. Yang amalinya. Jadi ilmu dengan wajib niat pada wudu. Yang amal kalbi ya. Ibu boleh hati niatnya ada ibu boleh hati. Dan ilmu dengan sunat wiqiyah. Wiqiyahnya ada disebut li jawari. Jadi yang berlain yang jadi amal niat pada contoh pertama, witir pada contoh yang kedua. Muktasabun disebut bagi ilmun. Lagi kaidah yang diusahakan demikian ilmu bagi muktasibnya ilmu daripada dalil tafsili. Jadi ilmunya buat rasa usaha, ada drop dan diusahanya daripada dalil yang tafsili bagi hukum. Nanti kurang tu sedikit ilmu maknanya yang hanya payah ada usaha dengan jalan tak taklid, adapun karena memang kadaruri, adapun dengan jalan wahyu, itu ilham. Fal ilmu kal jinsi, maka bermula ilmu dalam ta'rif kuno itu lagi jenis dari segi sumulgi kepada yang tertarif dan kon yang tertarif. Karena ilmu mana yang takluk kepada nisbah tamah, nah yang kon yang kayak dibit yang kon pada nisbah tamah. Hanya ilmu yang takluk nah kepada nisbah tamah syar'i, nah yang kon syar'i kah naruli. Yang amali ilam yang kon amali kah naruli, yang mutasab lah yang kon mutasab kah naruli. Jadi dari seginya ke ilmunya umum di saban lagi jenis. Tapi kon
ya. Taban guys, taban ji ada segi terbenar kepada Ahmadiyah dan terbenar kepada Ahmadiyah. Kan Ahmadiyah muarab. Tapi jika karena lagi yang kada pegang ikut hakikat ilmu apa? Karena ilmu yang takluk kepada mufradat dengan ilmu yang takluk kepada nisbah ada beda. Cuman juga beda padanan dengan kehidupan ta'ala guys. Yang mana? Ilmu laman teh pun dari ilmu ini, jadi dari ilmu ma'rifatul ma'lum dah tu. Kemudian bila takluk kepada mufradat, kun ilmunya tak tahu. Bila takluk kepada nisbah kharijiyah, benar. Tasdid yang gunan pada saat guna macam ilmu guna macam. Jadi berbeda tasawur dan tasdid pada ta'ala kan beda ilmu yang tadi. Jadi ilmu tasawur dengan ilmu tasdid kan ilmu yang berbeda. Tetapi muta'ala yang beda, tempat takluk yang beda. Maka ilmu bersatu pada mahiyah. Karena berbeda mahiyah walaupun ilmu terbenar kepada lil afrad, tapi mahiyah ilmu tidak sabung ada. Menanti ilmu yang takluk kepada hukum syar'i yang amali dengan ilmu yang takluk dengan hukum syar'i yang i'tikadi, ilmu saban. Cuma menyambut ta'ala aji syar'i amali kebenaran fikah, menyambut syar'i i'tikadi kebenaran tauhid. Jadi ilmu apa? Jadi dia dari seginya ke ilmu yang ke jenis. Sedangkan jenis ini adalah masyarakat ala kathirin mukhtalifina bil hakikat. Berbeda hakikat. Sedangkan hakikat ilmu hanya beda antara ilmu yang takluk kepada nisbah tamah syar'i amali dengan ilmu yang takluk kepada nisbah tamah syar'i i'tikadi yang saban. Jadi hanya kekunnya jenis, kekunci lagi jenis. Dan maka bermula ilmu itu lagi jenis. Dan keluar dengan hukmi oleh ilmu dengan zat. Ilmu yang takluk dengan zat dan ilmu yang takluk dengan sifat dan ilmu yang takluk dengan buat. Yang hanya kebenaran dengan fikah. Contoh lagi tasawur insan. Yang contoh takluk dengan zat. Tasawur putih takluk dengan sifat. Tasawur dom takluk dengan buat. Dan keluar dengan syar'i oleh ilmu dengan hukum akli dan hukum hissi dan hukum lughawi dan hukum wad'i. Hukum dia itu hukum syar'i, keluarnya hukum akli, hukum hissi, hukum lughawi, hukum wad'i. Saya contoh hukum akli lagi ilmu dengan bahasa satu itu di tengah dua. Saat di tengah dua yang hukum yang didemeng li akal. Wa nara murika dan sungguh apu itu murika, umum bakar itu tunggok. Yang hukum yang hissi. Wa nur dia dan nur itu dia, yang hukum lughawi. Karena nur dia adalah nur. Yang kan balawai kan? Karena ke cahaya, ke nur dan ke jid dia. Bermula nur itu cahaya. Yang hukum lughawi. Contoh hukum wad'i lagi anal fa'i marfu, sesungguh fa'i itu marfu. Yang wad'inya dari juga dari ulama nahu. Yang dari lain-lain ini dibahas. Minhaisu hana payah dan mikir itu nakli, itu laruri. Tetapi minhaisu adanya kademung saat itu dua, hana tawakuh kepada hissi, hana tawakuh kepada lughawi dan wad'i itu nakli. Karena perbedaan antara yang memandunya sebenarnya memandung akli. Ada hissinya akli dimuliakan Pak. Tapi dimuliakan dengan wasitah hawas, dimuliakan dengan wasitah logat, dimuliakan dengan wasitah wada. Menyoyangnya dimuliakan hanya wasitah menerangan kena akli dari seginya. Menyodai tibar dari segi yang lain. Hanya payah fikir, daruri. Jadi daruri yang akli, atrai dimuliakan bid darurah. Jadi akli dan daruri. Kan? Wabil amali dan keluar dengan kait amali oleh ilmu dengan hukum syar'i yang ilmi. Ilmi yang tak ilmi, artinya yang tak ilmi. Ilmu yang takluk dengan kaifiat ilmi. Contoh, lagi ilmu pada usul fiqh dengan bahasa ijma' itu juga hujah. Yang ada damai adanya. Cuman tak yakin macam tak ikut yang bawa ijma' dalam agama kita juga
hujah. Dan lagi contoh ilmu bab surah Al-Udin menyebab tauhid dengan maksud Allah itu wahid, Allah tirau. Yang pun hana damai tapi dah dikir mandau. Dan keluar dengan muktasab oleh ilmu Allah dan ilmu Jibril dengan maghfirah. Allah, ilmu Allah dan ilmu Jibril yang takluk dengan kaifiat amal, dengan nisbah tamah syar'iyah lagi amaliyah. Ya. Yang hana dikun dengan fikah karena kon muktasab, kon usaha. Wakadha menanjilah ilmu Nabi dengan yang maghfirah yang hasil dengan wahyu. Nabi itu hukum dengan wahyu, bukan dengan jalan ijtihad. Sebab menyudah dasar dunia begah Nabi hana ijtihad, wahyu memang khilaf. Menyudah dasar Nabi ijtihad, berarti apa yang ijtihadnya bekah, yang bukan ijtihad bukan bekah. Ini kalau itu mau wahyu, ilmu Nabi hasil dengan wahyu, maka hana benar bekah. Dan lagi contoh ilmu kitanya dengan yang malukir dengan jalan darurat. Ilmu kitanya yang takluk dengan hukum syar'i tapi secara daruri, hana baik tahu sekali. Bid darurat, kiban darurah, kadufu dengan darurat, dian 5 minat bid darurat. Dengan bahwa diketahuikan akan dianya ilmu daripada agama dengan secara daruri. Contoh lagi wajib sembahyang, wajib zakat, wajib haji, harum dina, harum tujuh. Ini ada yang kadaruri. Jadi dapat kuatnya kan dari ijtihad, kan melalui iktisab, maka hanya kan hadis fikah. Dan keluar dengan dalil tafsiri oleh ilmu dengan demikian hukum bagi mukallaf. Karena sesungguhnya ilmu itu daripada mujtahid dengan maksudnya dalil ijmali. Baik ilmu yang hasil kepada mukallaf nya dengan sabuk kaedah ijmali. Nah, dah kaedah ijmali bermula dianya dalil ijmali bagi mukallaf. Anna hadzal hukma aftahu bihi mufti. Sesungguh ini hukum berfatwa akannya, sesungguh ini hukum itu berfatwa akannya ini hukum dengannya ini hukum. Akan ini dengannya hukum. Nah, tahu-tahu. Sesungguh ini hukum, ini hukum gini kan? Badal kan? Sesungguh ini hukumnya berfatwa dengannya oleh mufti. Buku berapa apa namanya? Afta bihil mufti namanya. Berfatwa akannya hukum dengannya dalil. Dengan dalil 5 ini berfatwa akan dalilnya. Anna hadzal hukma aftahul mufti. Buku dua ayat kullu ma aftahu bihi. Ada boleh dua apa? Gimana? Gimana? Mbak marifah pula dia je. Ni anak asah hukum dia malih kadang je. Balik tu balik. Yang kedua akan yang balik nah. Dia kadang mana fatwa akan yang balik, dia fatwa ke mukallaf. Dia dah. Bermula dianya berdalil ijmali itu sesungguh ini hukum, berfatwa akannya si mukallaf dengannya ini hukum oleh mufti. Dan bermula titik barang yang kalau fatwa akannya si mukallaf dengannya barang oleh mufti itu, maka bermula dianya barang itu hukum Allah pada haknya si mukallaf. Kemudian yang mana kaedah umum dan yang apa? Hukumnya kalau berah tempuh, kalau buat tempuh yang hukum Allah. Jadi saya yakin dunia hukum maka itu karena berdasarkan kebukaan tempuh, kalau bukan dia mana hukum Allah ni apa hukum tempuh. Kemudian yang naga kaedah. Maka bermula ilmunya mukallaf menamiti dengan wajib niat pada wudu. Kadzalika. Maka bermula ilmunya mukallaf menamiti dengan wajib niat pada wudu. Keadaan seperti demikian, iaitu berpedoman kepada dari ijmali itu tidak ia daripada fikah. Jadi ilmu mukallaf yang berdasarkan dalil ijmali nak kaedah umum tabok yang anak benar dengan fikah. Jadi kaya yakin kita yang bawa sembahyang wajib bahwa witir adalah sunnah. Tapi kaya yakin adanya berdasarkan dua pegang ilmu mukallaf, ilmu mujahid.
Pada kalau pegang ilmu mujtahid, kalau pegang hendaknya hukum Allah. Bukan hendak pegang. Jadi hanya ada nilai yang sudah dalil itu betul bahawa tirnya nak. Kalau pegang ilmu pakai. Yang hanya guna dengan fikah. Wa abaru an fikih guna dan daripada alim mereka ulama daripada fikah di sini dengan ilmu. Jadi fikah adalah ilmu betul. Sedangkan ilmu mana yakin. Padahal wainkan apa sekalipun ada yang fikah karena daniyah dalilnya fikah itu dan padahal hukum fikah hukum dani. Hukum fikah dani. Bahkan karena dalil di dani sehingga pihak ijtihad hasil daripada ijtihad. Berarti kena dalil di dani. Punya dalil dani maka ilmu yang hasil ini pun dani syar'i be ilmu kun danu kun tapi ini kaki ibarat dengan ilmu. Dan ibarat dari mereka itu ulama daripada fikah di sini dengan ilmu sekalipun ada yang fikah karena daniyah dalilnya fikah itu dan sebagaimana barang yang kami ibarat dari mereka itu ulama dengan barang pada kitab ijtihad maka ini ibarat dengan ilmu karena sesungguhnya fikah itu dan mujtahid. Sebab yang dan ini mujtahid dan alladhi yang dia dan karena kuatnya dan itu hampir ya daripada ilmu. Sebab menyodan mujtahid sifat dalil sehingga kata kepada yakin ibarat itu dengan yakin. Padahal kan yakin sih hanya surah menyampaikan terus pada taraf yakin. Tapi karena dalil yang kasih karena mencapai yakin. Hingga menyadari waktu enggak ada kata yakin aja benar lagi yang ada boleh itu aku yakin ada. Aku yakin mana jika ke kabrak azan yang mana. Dah ke yakin hanya dalam banyak dua aku yakin. Dalam keadaan yang Wanakatu lima waluma dan dun nakirah akan ilmu dan hukum ilmun bihukmen ibarat dua-duanya nakirah wa afraduhuma dan dun mufrad dua ilmu hukum anasun ilmu bil ahkam karena ikut bagi alamah barmawi maka laginya karena sesungguh tahdid pegat ta'rif hanya saja dia yang ta'rif itu bagi mahiyah daripada hanya itibat kamiyah afradnya kalau undang ta'rif di mahiyah ta'rif bukan afrad. Sebab menjadikan ke ta'rif tinjauan ini kepada mahiyah. Punya mahiyah bukan hanya kalau kepada afrad dia mengerti. Kan afrad di lapangan. Mahiyah ada ditasawurkan dalam zihn. Jadi hanya hajat kepada yang pegat jama'. Dan hanya hajat yang pegat kepada marifah. Yang marifahnya tinjauan kepada seorang afrad di laum. Jadi ini hanya masuk kena. Karena hanya tinjauan kepada kamiyah. Yang kedua dipegat secara nakirah dan nakirahnya mufrad laum. Walianna dan ilah yang kedua karena pada takbir lun dengan hukmen kon dengan ahkam alladhi yang diibarat dengannya ahkam oleh asal tabal negara ini asal itu sejahtera selamat daripada warid itira sesungguh ilmu dengan sekalian hukum itu menentang akan kun tiap-tiap daripada pembesar fuqaha pada masalah yang ditanyungkan akan mereka itu daripadanya masalah la adri. Ana datang itiranya. Tapi menyadari ibarat dengan ahkam kan datang diri lagi yang kami ibarat dalam bahar ini. Ilmu bil ahkam syariah. Kami diri dalam ini gimana pegang ilmu bil ahkam baru hukum fikah. Sedangkan hukum besar mujtahid yang kamaruh urangnya memang pakai letak masalah pada dadanya la adri dia menampu milu masalahnya. Menang gimana nampu milu masalahnya dia. Tapi dia pakai sedangkan dia hanya depu memadu hukum. Mak kebalik ni ibarat di hukumin depu hukum. Kan depu mandu depu hukum. Kan apa ni? Mana main kan apa mana? Maya depu hukum. Ana pegang apa? Ana pegang mandu. Watai menanda ibarat ana datang idira. Menyata ibarat depu mandu hukum, di idira tu orang dia hanya depu mandu. Ai walaupun baik gibah walaupun idiranya kita jauh. Man ana datang idira sama sekali dengan idira dia dah jauh sampai datang idira. Ya benar. Ha? Dan karena pada takbir lun dengan hukmen kan dengan ahkam alladhi yang ibarat dengan yang ahkam oleh asal sama lagi akhirnya asal itu sejahtera daripada datang idiri kuadran idiri sesungguh ilmu dengan sekalian hukum itu jika menafas jika menendang akan kun ditiap daripada pembesar fuqaha pada beberapa masalah yang ditanyungkan akan mereka itu daripadanya masalah kuadran kun la adri fa'id ujibahanhu walaupun dijauhkan daripadanya idiri dengan bahawa sungguh mereka itu fuqaha itu yang tahayyuk bagi ilmu dengan hukumnya masalah dengan semua wadah nazar. Jadi walaupun dia tak jauh dirinya. Mana dia pun urangnya walaupun ada depu tapi nak tahayyuk. Jadi kena perah ada hino menanti itu. Daripada ibarat kita nyono yang kan depu hukum mana dia tahayyuk pi.
Kan? Dan bermula itlaq ilmi dan misil ini tahayuk itu masyhur pada mereka. Yang ke tahayuknya ke ilmi yang kemudian dia masyhur. Lalu dikatakan fulanon yang lamunah wa bermula di bulan itu mengetahui ia kan ilmu nahu. Di bulan malim nahu. Dan tidak dikehendaki sesungguh sekalian masalahnya nahu itu hadir di sini bulan hal kadang tafsir. Kon mana ni bina masalah nahu rinci daun le ke lawan dia hadir memenuhi. Yang ana lagi ya. Tetapi sesungguhnya di bulan itu yang tahayuk begini. Maknanya sebenarnya dia bila datanya masalah nahu dia pun fikir-fikir lain. Jadi di siginya itu sehingga kurang kepuna sah takil ilmi kurang yang hanya itu masalah fikah tapi nya tahayuk nah malakah untuk itu. Oke?